Vale. Seguimos. A modera, seguimos. Seguimos cambiando. Otra escena, pues vamos a pasar. A ver si lo conseguimos. Silencio. Cámara. Agua que nace de ver. Escena del ciego de Salamanca. Toma tercera. Acción. Aquí el vino concluyó, y haciendo llamar al agua para oírla en su descargo, abona que esta sustancia. Yo soy aquella princesa, hija del mayor monarca, que vio ser al universo y lo sacó de la nada. Nunca conocí a otro padre. Pues dice la historia sacra que el espíritu divino andaba sobre las aguas. Y aquí de mis excelencias comienza la historia rara, pues las aves y los peces fueron criados en el agua, con que todos los provechos que se hacen en tantos pescados y aves son privilegios del agua. Cómo se cría la hierba y cómo crecen las plantas, cómo viven los ganados, cómo la tierra se lava, cómo el hombre se alimenta, cómo comercia y comprar, cómo el trigo se sazona, cómo se muele y amasa. Cierto es que para esto es tan necesaria el agua. Como enseña la experiencia, el año que viene escaso, por los Andes, todo ahorro, solo la penuria se abre, solo los avaros viven cuando todo pobre clama. Las ciudades y los templos, los edificios y casas no se pueden fabricar sin la ayuda del agua. La sal para los guisados y cuantas cosas necesarias para la vida se componen o se fabrican del agua. Y los reinos donde el vino se bebe con abundancia es donde reinan los vicios y se admiten sectas falsas. Y por esta razón no ha hecho bien nuestra España la herejía, porque en ella se bebe el vino con agua. Y si yo me he entrometido, ha sido solo con ansia de evitar tantos excesos como el vino ejecutar. Si no, diga el hombre después que salió del arca, que porque lo vio puro fue su inocencia burlada. Yo no he menester al vino para acrecentar mi fama, ni para ser estimada, o soy la que en el bautismo hago renacer la sangre. Y finalmente en la cruz hizo el supremo monarca echar el sello a mi honor y dar realce a mi fama. De su divino costado, con su sangre sacrosanta, salió arroyo cristalino de agua muy pura y muy clara. Todas estas excelencias no me pueden ser negadas, y así pido a su equidad se mire bien esta causa. Atento estuvo escuchando Don Quijote de la Mancha las razones que en el pleito ambas partes alegaban, y después de consultar a su leal Sancho Panza, aunque él no fue abogado nunca, sentenció a favor del agua. ¡A favor del agua! A todos los de la opinión contraria no apelen de la sentencia y le perdonen sus faltas, y entreguen un donativo a la que su brazo larga, que no tiene subvenciones, el ciego de Salamanca.